Уый зӕрхорз эфиры хабӕрттӕм студийы Калоты Дзерассӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Минкъийдӕр адӕм си уодзӕй, уӕлдӕф дӕр кӕдзосдӕр уодзӕй. Хуарз хабарӕй ӕй. Цыкола иувӕрсты фӕндаг абон кадджын уавӕры байгом кодтой. Трассӕйы дӕргъ у 8 километры. Арӕзтадон куыстытӕ цыдысты национ проекты фӕлгӕты. Комкоммӕ ныхас. Дзанайты Барис фембӕлд республикӕйы цӕрджытимӕ. Цавӕр курдиӕттимӕ ӕрбацыдысты адӕм, уый тыххӕй цалдӕр минуты фӕстӕ бӕлвырддӕр радзурдзыстӕм. Билет в будущее. Ахӕм сӕргондимӕ профориентацион проект аразынц Дзӕуджыхъӕуы. Хистӕр кълӕсты ахуырдзаутӕ зонгӕ кӕнынц алыхуызон дӕсныйӕдтимӕ. Фидӕн аз Цӕгат Ирыстоны ӕхсӕнадон транспорты лӕггӕдты системӕ ногӕй рацараздзысты. Ахӕм хӕс дзуапдӕттӕг комитеты размӕ сӕвӕрдта регионы разамонӕг. Сергей Меняйлойы ныхӕстӕм гӕсгӕ республикӕйы транспортон лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад домӕнтӕн рагӕй нӕ дӕтты дзуапп. Сӕвзӕргӕ фарстатӕ хъӕуы аиуварс кӕнын. Бӕлццӕттӕласӕг компанитӕ хъуамӕ кусой закъоны бындурыл. Ӕрмӕст уӕд лӕггӕдтӕ уыдзысты ӕдас ӕмӕ ӕнцонвадат. Ныртӕккӕ бирӕ куыстуӕттӕ домӕнтӕ нӕ ӕххӕст кӕнынц. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг дзуапдӕттӕг ведомствотӕ рацӕудзысты сӕрмагонд рейдты. Сергей Меняйло куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ӕхсӕнадон транспорты 2000 иуӕгӕй ӕрмӕст 112 автобусы ис ӕнӕрмӕджы ӕхцайӕ фӕндаггаг бафидӕн. Регионы разамонӕг бабар кодта бӕлццӕттӕ ласӕг компанитӕм прибортӕ самал кӕнынмӕ фӕкӕсын. Транспорты комитеты сӕрдар Солиты Тариэль куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй бирӕ автотранспортон компанитӕн автобазӕтӕ нӕй. Шофыртӕ линимӕ рараст вӕййынц сӕ хӕдзӕрттӕй ӕнӕ ӕмбӕлгӕ техникон ӕмӕ медицинон ӕркастӕй. Сӕргълӕууӕг цӕстдарӕн контролон органтӕй бадомдта ацы хъуыддаг раиртасын. Перевозчики хотят диктовать условия. Работать так, как они хотят, а не так, как это положено. Не хотят переходить на безналичный расчет, не хотят платить налоги, жалуются, что тарифы низкие, там еще что-то еще как-то. Транспорт, на котором перевозят людей, набивают как селедки, водители хамят. Кто хочет работать, милости просим, пожалуйста, но по тем правилам и законам, которые установлены. Кто хочет работать по своим правилам и законам, тот работать не будет. Уӕзласӕн хӕдтулгӕты шофыртӕн ахсджиаг хъусынгӕнинаг. Цыкола иувӕрсты фӕндаг абон байгом. Куыстытӕ цыдысты афӕдз. Уыцы рӕстӕгмӕ сӕвӕрдтой хӕрзхъӕд асфальт ӕмӕ фӕндаггон нысӕнттӕ, ауагътой коммуникацитӕ. Уӕдӕ хъӕууынгтӕ дӕр бирӕ фӕуӕгъддӕр уыдзысты. Уый та у ӕдас ӕмӕ хӕрзхъӕд фӕндӕгты национ проекты ӕууӕлтӕй иу. Хъуамӕ цӕрӕн пункты уылты транзитон транспорт ма цӕуа. Цыкола иувӕрсты фӕндаг у ӕрмӕст егъау программӕйӕн йӕ хай. Фӕндаг байгом ӕмӕ йыл ныр цӕуыны бар ис. Фыццагӕй бафӕлвӕрдтой уӕзласӕн хӕдтулгӕтӕ. Ныр транзитон транспорт Цыколайы уылты нал цӕудзӕн. Хъӕуы иувӕрсты фӕндаг райдыдтой аразын фарон, йӕ дӕргъ 8 километры. Хаджи бончи над игон кӕнунцӕ Ирӕфи райони. Е конд ӕрцудӕй куд хуӕздӕр ӕма куд адӕнӕн куд ӕнцондӕр цӕун уа, гъе гӕсгӕ. Ма ибӕл байархайдтонцӕ алкедӕр. Куыстытӕ цыдысты ӕнӕрлӕугӕйӕ, ӕмгъуыд сын уыд афӕдзы кӕронмӕ, фӕлӕ нысангонд фӕткӕй раздӕр фесты. Фӕндаджы бын сӕвӕрдтой 19 дондзӕуӕн хӕтӕлы, йӕ иувӕрсты фидар гӕрӕнтӕ. Трассӕйыл ис цӕуӕн 100 километры сахатмӕ. Скъолай хурфӕмӕ нӕбал цӕудзӕнцӕ детӕ машинттӕ, иуазгутӕ ка уонӕн сӕ рӕстӕг цубурдӕр уодзӕй. Адӕм ка райони центри цӕргутӕ, етӕ ба ӕдасдӕр уодзӕнцӕ, минкъийдӕр адӕм си уодзӕй, уӕлдӕф дӕр кӕдзосдӕр уодзӕй. Так что хъӕбӕр хуарз хабар ӕй. Удта мӕнӕ подрядчиккӕй куститӕ ка кодта, етӕ хъӕбӕр рӕсугъд бакустонцӕ, хъӕбӕр раст бакустонцӕ. Сӕ куст ка уонӕмӕ уайдзӕфтӕ нӕййес. Кадджын мадзалмӕ Ӕрӕфы районмӕ ссыд сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Фӕндаджы ӕууӕлтӕн аргъ скодта бынаты. Когда большегрузный транспорт едет через город по городским улицам, ну, это, наверное, неправильно. Да? Во-первых, разбиваются улицы, во-вторых, создают проблемы жителям, ну и аварийность в том числе. А мы должны вот эти пассажиропотоки, грузопотоки разрулить как-то. Эксклюзив какой? Обычно объездная бывает длиннее, чем через город. Здесь наоборот оказалось. Да? То есть трассировка была выбрана так, что расстояние объездной дороги или длина объездной меньше, чем если идти через Чикалу. Иувӕрсты трассӕ у регионалон фӕндаг Дзӕуджыхъӕуы Ӕрыдон Цыкола Лескен дыууӕйы хай. Йӕ фӕрцы-иу шофыртӕ рахиздзысты Цыкола Мацутӕ комы арты фӕндагмӕ. Объект сарӕзтой ӕдас ӕмӕ хӕрзхъӕд фӕндӕгты национ проекты фӕндаггон хызы регионалон проекты фӕлгӕты. Дзӕзойты Фатимӕ, Цъӕхилты Лидия, Гӕджиты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Фӕцӕрынӕн ӕнӕмӕнг хостӕ ифтонгад ӕхсӕнадон бынӕтты хӕрзарӕзт. Дзанайты Барис фембӕлд республикӕйы цӕрджытимӕ. Премьер ӕмткӕй райсгӕ ӕркаст 11 курдиатмӕ. Фембӕлд архайдтой хицауады уӕнгтӕ ӕмӕ бынӕттон хиуынаффӕйады разамонджытӕ. Цӕрджыты курдиӕттӕ уыдысты алывӕрсыг, се хсӕн социалон къабазы, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады, ахуырад ӕмӕ фӕндӕгты цалцӕгимӕ баст фарстатӕ. Уыимӕ ма социалон нысаниуӕгимӕ объекты арӕзтад ӕмӕ бындурон цалцӕг. Цогойты Алла куры, цӕмӕй Алагиры ӕртыккӕгӕм скъола бындуронӕй сцалцӕг кӕной. Сылгоймаг ахуыргӕнӕндоны кусы фӕндзай ӕртӕ азы. Бынаты куыд сбӕрӕг, афтӕмӕй скъолайы цалцӕджы фӕдыл курдиатӕн рагагъоммӕ разыйы дзуапп радтой. Куыстытӕ дзы райдайын фӕнд кӕнынц фидӕн аз. Зӕронд Бӕтӕхъойыхъӕуы та йӕ тӕмӕны ис сывӕллӕтты ног рӕвдауӕндоны арӕзтад. Бынӕттон цӕрӕг Хъараты Лара уый фӕдыл республикӕйы разамындӕн загъта бузныг. Куры, цӕмӕй ахӕм хъӕугӕ объектты куыстытӕ фӕтагъддӕр кӕной. Хъӕууон хӕдзарады министр Къусраты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, бӕстыхай аразынц министрады сӕрмагонд программӕйы фӕлгӕты. Хсай бынатимӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндон байгом кӕндзысты фидӕн аз. Наша совместная работа направлена на результат. Сергей Иванович Меняйло нам такие ориентиры всем поставил, поэтому мы видим положительную динамику в развитии нашей республики. И за последние 2 года идут масштабные мероприятия по всем направлениям, строятся социально важные объекты, дорожная инфраструктура, делается много. И поэтому мнение жителей нашей республики – это основа нашей работы. И основываясь на этом мнении, то есть на тех наболевших вопросах, мы выстраиваем, соответственно, свою работу. Поэтому самая главная задача – жить проблемами нашей республики, проблемами жителями и решать эти все вопросы, которые сегодня стоят перед нами. Дзӕуджыхъӕуы цӕрӕг Гӕцойты Марат та фӕнд кӕны электромобиль самал кӕнын. Фӕлӕ тыхсы зарядкӕ кӕм кӕндзӕн, ууыл. Дзуапдӕттӕг министр Таматы Майран куыд радзырдта, афтӕмӕй регионы ныридӕгӕн ис дыууӕ ахӕм объекты. Афӕдзы кӕронмӕ уыдзысты ӕхсӕз. Иннӕ аз та ма сыл бафтдзӕн ноджы фараст. Ныхас ма цыд хӕрзхъӕд мобилон бастдзинад ӕмӕ интернеты лӕггӕдтыл. Уыцы фарста тыхсын кӕны Дзынагъайы цӕрӕг Хамихъоты Ермачы. Нымӕцон технологиты райрӕзты комитеты сӕрдар Гахаты Даниил куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй ныртӕккӕ хъӕуы аразынц сӕйраг станцӕ. Куыстытӕ ӕххӕстгонд ӕрцӕудзысты декабры кӕрон. Ӕфтиӕгты бӕрц куыд ис фӕфылдӕр кӕнын, уыимӕ ма ног къӕпхӕнмӕ рахизӕн. Национ проект «Производительность труда»-йы фӕлгӕты Цӕгат Ирыстоны ацыд фыццаг семинар. Йӕ архайджытӕ систы хицауад ӕмӕ егъау куыстуӕтты минӕвӕрттӕ. Сӕрмагонд ӕмбырд уыд ацы аз февралы. Абон та куыстӕн скодтой хатдзӕгтӕ. Регион квотӕ снысан кодта аст куыстуатӕн. Ныридӕгӕн дзы кусынц цыппарыл. Иннӕ кандидатты фӕдыл уынаффӕ хаст нӕма рцыд. Ӕххуыс сын кӕндзысты ӕхсӕз мӕйы дӕргъы. Архайд у лӕвар. Проект ахӕсдзӕн куыд хъӕууон хӕдзарадыл, афтӕ фӕлхасад, промышленность ӕмӕ базарадыл дӕр. Нацпроект как раз позволяет вскрыть резервы для людей, потому что не секрет, что не все бизнесы успешны, некоторые убыточные, некоторые прибыльные. Но на самом деле, когда мы проводим анализ и детально рассматриваем, оказывается, что любой бизнес может стать прибыльным, если при правильной его организации. И, к сожалению, не все предприниматели обладают этими знаниями. Вот наша задача эти знания проповедовать. Мы как менторы проводим, обучаем людей, проходим за руку весь этот путь и потом отпускаем. То есть, по сути, воспитываем новое поколение предпринимателей с новыми знаниями. Национальный проект, он очень своевременный и очень нужный. Я думаю, что, значит, даже если предприятие себя считает очень высокопроизводительным, то это им не помешает. И мы рассчитываем, что производительность будет на 30, на 40% увеличена. Но очень важно сохранить еще кадровый потенциал, не потерять. Федералон фӕндаг кӕй уӕрӕх кӕнынц, уымӕ гӕсгӕ мӕскуыйаг соса ивынц дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ. Ноггонд нӕ уыд 30 азы бӕрц, уаццаджы дӕргъ 180 метры. Донӕй ӕфсады Редант, Попов хутор ӕмӕ Мӕскуыйаг квартал. Ног хызӕгтӕй пайда кӕндзысты фӕндзай азы онг. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ райдыдтой ӕртӕ боны размӕ, хъуамӕ фӕуой абон. Трубы были в рабочем состоянии, будем так говорить. Перебоев с водоснабжением не было из-за качества трубы. Но она уже технически свой срок службы отработала. Там у нас есть башня водонапорная. Мы ее наполнили, то есть люди сейчас не страдают за отсутствием воды. Давай вступай. Ахӕм ӕппӕтуӕрӕсеон марафоны фӕлгӕты Дзӕуджыхъӕуы ацыд донорон акци. Бацархайдтой дзы уӕлдӕр ӕмӕ астӕуккаг ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ, стӕй ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ. Ӕмткӕй райсгӕйӕ фӕндзай адӕймагӕй фылдӕр. Уыдонӕй бирӕтӕ ӕрбацыдысты фыццаг хатт, фӕлӕ дзы ис, туг ӕппыныдзух чи дӕтты, ахӕмтӕ дӕр. Мадзал ахӕсдзӕн Дӕсӕм ноябрьмӕ ноджы ма хъуамӕ саразой туг ӕмӕ астӕуыстӕджы магъз ӕндӕр адӕмӕн чи дӕтты, уый тыххӕй информативон лекци. Акцийы расидтысты партигонд Уӕрӕсе ӕмӕ республикӕйы фӕсивӕдон парламент. Абоны мадзал у тынг вазыгджын не ппӕты республикӕйӕн ӕмӕ ӕппӕт Уӕрӕсейӕн. Абон цы туг ратдзыстӕм, гӕнӕн ис ӕмӕ адӕмӕн сӕ цард аирвӕзын кӕндзӕн. Ӕмӕ уый, мӕнмӕ гӕсгӕ, у тынг вазыгджын ӕмӕ тынг цымыдисаг. Фидӕнмӕ амондджын къахдзӕф акӕнын алы скъоладзауы бон дӕр у. Цавӕр дӕсныйад равзардзысты, уымӕн сын ӕххуыс у сӕрмагонд профориентацион проект «Билет в будущее», зӕгъгӕ. Йӕ сӕйраг нысан фӕсивӕды дӕсныйӕдтимӕ базонгӕ кӕнын, уыимӕ ма сын саразын ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ, цӕмӕй сӕхӕдӕг бынаты алы куысты дӕр сӕхи афӕлварой. Хӕрзӕрӕджы дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ сарӕзтой хистӕркъласонтӕн. Ӕвзонг лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ сӕхиуыл банкъардтой кусӕг дӕсныйӕдты хъомыс. Сӕ ӕнкъарӕнтӕ раргом кодтой не сфӕлдыстадон къордӕн. Я раздам всем мяту. Вы вот так аккуратненько берете, чистите мяту, листочки. Ацы цыминаджы сӕйраг хъацӕн у битъына. Нозтымхӕццӕ нӕу, уымӕн ӕмӕ абоны уазджытыл нырма 18 азы нӕ цӕуы. Бары тӕрхӕджы уӕлхъус куыст цымыдисаг цӕмӕй у, уый радзырдтой алайнаг гимназы ахуырдзаутӕн. Цыминагыл ӕрмӕст лайм, их, адджын дон ныккӕнын фаг нӕу. Цӕмӕй зӕрдӕмӕдзӕугӕ рауайа, уый тыххӕй хъӕуы лӕггадгуры сцымыдис кӕнын. Общительный наш. Отлично. Ну да, я не знала, как это делается. На самом деле это не очень легко. Я приду домой, буду делать родителям, маме, папе. Минасгӕнӕнты адджын ӕмӕ уӕнгроггӕнӕг нозтытӕ куыд цӕттӕгӕнгӕ сты, уый тыххӕй фӕсивӕдӕн дзуры бары кусӕг. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй скъоладзаутӕм хӕлӕгдӕр кӕны. Уыдонӕн фадат ис дӕнцӕг уынгӕйӕ равзарын фидӕны дӕсныйад. В нашей республике очень сильно развивается сфера общественного питания и всегда требуются кадры. Всегда недостаток кадров, всегда нужны работники. Очень сложно и тяжело найти грамотно обученный персонал. И в этом плане эта программа очень поможет, так как молодежь узнает про эти профессии, пойдет учиться. Ацы куыстуат та республикӕйы егъаудӕртӕй иу у, уадзынц дзы минералон дӕттӕ. Лабораторийы технолог дзуапп цӕмӕн дӕтты, уый тыххӕй дзурынц Беслӕны цыппӕрӕм скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕн. Адджын дон скӕнӕн ис алыхуызон адимӕ. Иуӕндӕсӕмкъласонтӕн сӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр апельсины адимӕ дон фӕцыд. Сӕ куысты хатдзӕгтӕ сӕ дисы бафтыдтой. Не очень понравилось. Забери Мне кажется, домой. это тоже лучше, чем магазинные. Цехы цӕттӕ кӕнынц пластикӕй ботлатӕ, дон уадзынц цъасӕй, уый фӕстӕ йӕ къоппыты ӕвӕрынц. Сывӕллӕттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ӕнхъӕл нӕ уыдысты, ахӕм автоматикон заводы адӕмы ӕххуыс кӕй хъӕуы. Куыд ӕй федтой, афтӕмӕй специалисттӕ алы ран дӕр хъӕугӕ сты. Кусӕг дӕсныйӕдты хъомыс раргом кӕнынц профориентацион проект «Билет в будущее» руаджы. В нашей школе проект Не скъолайы проект «Билет в будущее» кусы ныр ӕртыккӕгӕм аз. Алы сывӕллон дӕр проекты регистрацийы фӕстӕ ацыд сӕрмагонд иртӕстытӕ. Цы фарстатыл дзы сымбӕлдысты, уыдон сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты. Ӕрфарсты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ сӕхицӕн базыдтой, фылдӕр сӕ цавӕр дӕсныйадмӕ хъӕуы ӕргом здахын, уый. Уый фӕстӕ ма цӕуын райдыдтам экскурситӕм. Уыимӕ ма кусӕг дӕсныйӕдтӕн сӕ мызд чысыл нӕу. Зӕгъӕм, технологтӕ, механиктӕ исынц 500 000 сомӕй фылдӕр. Билет в будущее руаджы скъоладзаутӕ базонгӕ вӕййынц фылдӕр дӕсныйӕдтимӕ. Проекты фӕлгӕты фӕсивӕд дарддӕр куыстуӕттӕм цӕудзысты экскурситы. Бабӕрӕг кӕндзысты заводтӕ, фабрикӕтӕ, ресторантӕ, суанг ма бӕхты театр «Нарты» дӕр. Мадзаларазджыты хъӕддыхӕй уырны, ахӕм хуызы фӕсивӕд фидӕнмӕ раст къахдзӕф кӕй акӕндзысты. Уазиты Зӕлинӕ, Дана Малышева, Сугъараты Сӕрмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ. Информацион тыгъдады ӕдасдзинады фӕдыл Дзӕуджыхъӕуы сарӕзтой социалон видеороликты дыккаг республикон ӕркаст. 15 архайӕджы куыстытӕ равзӕрстой. Уыдон сты Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ районты скъолаты хистӕр кълӕсты ахуырдзаутӕ, астӕуккаг профессионалон ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ. Ӕркасты уыд дыууӕ номинацийы хъазӕн социалон ролик ӕмӕ анимацион социалон ролик. Куыстытӕн аргъ скодта экспертты къорд. Фӕсивӕд видеоӕрмӕджытӕ бацӕттӕ кодтой алыхуызон темӕтыл. Адӕмы хъыгдард, наркотикты зианхӕссӕг фӕстиуджытӕ, интернеты ӕдасдзинад, фӕлитой митӕ, терроризм ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ӕркаст сарӕзтой фӕсивӕды социализацийы центр ӕмӕ фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитет иумӕ. Ӕххуыс мын кодтой ме мбӕлттӕ, мӕ ахуыргӕнӕг. Нӕ ролик у интернет-мошенничествойы тыххӕй. Мӕхӕдӕг ныффыстон сценарий, ме мбӕлттӕ мын баххуыс кодтой сисынмӕ. Ролик у хабӕртты форматы. Мах стӕм корреспондентты хуызӕн ӕмӕ дзурӕм, кӕй сбирӕ мошенничество Ирыстоны. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ахӕм ӕрыгон футболист нӕ разындзӕн ӕмӕ зындгонд Мессийы хуызӕн хъазын кӕй нӕ фӕнды. Сӕрмагондӕй ахӕм зӕрдӕргъӕвд сывӕллӕттӕн Дзӕуджыхъӕуы футболы фестиваль. Ахуырады центр «Интеллект»-мӕ ӕрбамбырд сты 17 ахуырадон уагдоны командӕтӕ. Проекты сӕйраг хъуыды цавӕр у, уый базыдта ме мкусӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Фӕзыл пурти байсыныл карз тох командӕты фарсдартӕ дӕр тыхсынц, ӕнхъӕлмӕ кӕсынц бӕллиццаг голмӕ. Ацы сабитӕн абон дебют ис, ахӕм ерысты фыццаг хатт архайынц ӕмӕ сӕ арӕхстдзинад равдисынмӕ тырнынц. Лӕппуты фӕнды Мессийы хуызӕн хъазын. Уырны сӕ, фидӕны йемӕ кӕй фембӕлдзысты ӕмӕ йын ӕнӕмӕнг кӕй радзурдзысты, футболисттӕ уымӕ гӕсгӕ кӕй систы, уый. Гыццыл Леойыл дӕр 5 азы цыди футболӕй хъазын куы райдыдта, уӕд. Чи зоны, ацы сывӕллӕттӕм дӕр стыр фидӕн ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Ӕппӕтуӕрӕсеон фестиваль «Футбол в школе»-йы архайд та у фыццаг къахдзӕф. В нашем футболе играют наши. И мы должны слушаться тренера и выполнять все. Теперь мы должны хорошо себя вести на футболе. И мы должны забивать голы. Цӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕр йе ргом раздаха дунейы ӕппӕт адӕмты уарзондӕр спортмӕ, сӕрмагондӕй уый тыххӕй арӕзт у проект «Футбол в школе». Йӕ фӕрцы сывӕллӕттӕ исынц фӕлтӕрддзинад ӕмӕ свӕййынц дӕсны футболисттӕ. Уӕдӕ тренертӕн дӕр хорз гӕнӕн у курдиатджын сывӕллӕтты раиртасынӕн. Каждый ребенок имеет право быть увиденным где-то, замеченным, получить возможность стать спортсменом. В нашем проекте принимают участие все возрастные категории, как от садика, то также и до 11 класса. Для самых малышей это первый опыт соревновательный, который безумно важен, потому что тренировки тренировками, а в соревновательной практике играет огромную роль психология. И зачастую бывает так, что им нужно получить некий объем, чтобы адаптироваться к соревновательной практике. И играть на том же уровне, на котором они могут играть на тренировке. Фестиваль ацыд ахуырады центр «Интеллект»-ы бындурыл. Архайдтой дзы 180 лӕппу ӕмӕ чызгӕй фылдӕр. Мадзалы сӕйраг хъуыдытӕй ма иу уый мидӕг ис, ӕмӕ фӕсивӕд иууылдӕр систы уӕлахиздзаутӕ. Сызгъӕрин майданӕй сӕ алкӕй дӕр схорзӕхджын кодтой. Я занимаюсь футболом 3 года, и я хочу стать футболистом. И я хочу забить сегодня три гола. Я хожу на футбол полгода. Я выбрала футбол, потому что он мне нравится. Я, когда вырасту, хочу стать футболисткой. Уӕрӕсейы футболон цӕдисы проекты архайынц Цӕгат Ирыстоны ӕфтӕсахуырадон уагдоны. Иууылдӕр райстой инвентарь тренировкӕ кӕнынӕн. Ныр ӕрыгон футболисттӕн сӕ уарзон спортӕй архайынӕн фылдӕр гӕнӕнтӕ ис. Ӕдӕппӕтӕй проекттӕ хӕссы 83 регионыл ӕмӕ 4150 скъолайыл ӕгас бӕстӕйы. Дзӕдзойты Фатимӕ, Гӕджиты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Хабӕрттӕм уырыссаг ӕвзагыл кӕсут 9 сахатыл. Хӕрзизӕр.